Federasaun Silat Timor-Leste preparadu ba eventu SEA Games tinan ne'e iha Filipina. Federasaun Silat ne'ebé kompostu husi pajajaran nasionál, Seruling Dewata no Perisai Diri sei reprezenta Federasaun Silat Timor-Leste atu partisipa iha SEA Games Filipina tinan ne'e. Sekretáriu Jerál Federasaun Silat Timor-Leste António Lobo hateten, husi parte silat nian sei fahe ba kategoria rua, ida ba fighting no seluk ba klase ganda nian. Tinan ida-ne'e, Federasaun Silat iha duni be membru, atleta ne'ebé ke na'in-tolu, ne'ebé kualifikadu atu ba partisipa iha be SEA Games iha Filipina. Na'in-rua ba be fighting, ida ba be ganda ninian. Ne'ebé ke aban-bainrua Novembru, tuir kalendáriu, silat sei arranka iha be 29, 26 de Novembru. Ne'ebé, ida-ne'e mak ami-nia preparasaun. Prezidente Konfederasaun Desportu Timor-Leste, Afrânio Xavier, hateten maske federasaun sira sei iha difikuldade liuliu kona-ba infraestrutura, maibé federasaun sira sei nafatin esforsu atu hasoru SEA Games tinan ne'e. Mezmu ita haree agora ita-nia infraestrutura baze desportu limitadu tebetebes, entaun iha ne'e iha inisiativa husi sira koordenadór, sira-nia federasaun ho estrutura silat nian. Tanba sira iha tolu, silat nian iha oin tolu, loos ka lae? Tanba sira hamutuk mak sira deside hanesan sira-nia ekipa nasionál ne'ebé mak reprezenta silat Timor nian ba partisipa SEA Games. Sira mai iha fatin ne'e sufisiente, tanba fatin ne'e mós sira halo preparasaun ba eventu internasionál. Entaun tanba situasaun iha GMT la favoravel mai ita para halo preparasaun. Tanba iha ne'ebá mós sira halo mudansa, governu halo mudansa para atu halo reabilitasaun. Dalan di'ak ida maka, solusaun di'ak ida maka sira tenke mai treinu. Ne'e hanesan mezmu privadu, mas sira ho voluntariamente oferese fatin ne'e, i nune'e atleta sira bele iha kondisoens. Ba tinan ne'e federasaun 12 mak sei reprezenta Timor-Leste iha eventu SEA Games Filipina. Jimmy Fernandes, Clementino.